Udah busuk ya. Jadi kita tuh lagi mau minta bambu, dari tadi muter-muter nyari bambu. Ceritanya kita mau ngambil tapi belum izin, jadi takut. Dan kita udah izin sama orangnya, dikasih tahu ternyata tempat yang tadi guys, yang kita sudah lihat. Aduh, bener-bener nih dikerjain sama Iwan Taufik. Mana ya? Tadi tuh kita udah lihat-lihat sebenarnya, tapi kita karena belum izin takutnya nanti diomelin sama yang punya. Jadi kita balik lagi, dan tadi ada orangnya, kita nanya. Bismillah, permisi Mbah, minta bambu buat umbul-umbul. Assalamualaikum. Katanya yang kanan, yang kecil-kecil. Itu mah gede-gede ya. Ya kena daun, kena bulu. Ya itu. Udah. Permisi Mbak, minta bambunya buat umbul-umbul. Dia yang motong, dia yang kaget. Mana yang ini? Satu dibelah dua apa gimana sih ya? Maksudnya dipotong. Iyalah, ketinggian nanti. Tapi kecilan. Jadi ini halal guys, nggak nyolong. Tadi udah izin sama orangnya. Belasuan kebun-kebun.